Sizi tanıyabilir miyim? Mehmet Koygun. Mehmet Bey, sizce dünyaya gelen bebeğe anne babası mı, aile büyükleri mi ismini verdi? Aile büyükleri ismi veriyor. Peki neden böyle düşünüyorsunuz? Gereken torunlar bir çocuklardan çok sevildiği için Çocuklarınıza siz mi isim verdiniz, aile büyükleri? aile büyüklerimiz verdi. Peki torunlarınız var mı? Var dedim kızım, var. Torun 6 tane torunlarınıza isim koyulurken çocuklarınız size danıştı mı? danıştılar. Sizin istediğiniz isim mi o? Hayır. Onların dedikleri o. Sadece danıştılar. Sade danıştılar. Ben de Kırmamak için ezanla miydi? Kırmamak için isimlerini ben koydum. Ama ezanını okudum diyorsunuz. Okudum, ben koydum. Önemli olan oradaki isim değil mi? Evet. Ezanla olan isim. Peki teşekkür ediyorum. Tamam.